Qab ces rov qab thaij cov qub, tus no ces rau li qab tab sis tus qab no yog xya nphau sab na, tus qab no sab ntshua na. Tus qab no yog xya nphau tawm ntawd sab ntshua thiab tus no mas tus qab no tsis qhia taub na, tus qab sab ntshua, tus qab no ces yog tus maum txaij tus me nyuam, tus no mas leej txiv khuam nraub qaum ntaus qais na tab sis tsis paub tus no seb tsis tau pum tseeb na tus no na. Kab tas hnub puas yeej yuav pum na, tab sis xoom lam cov xim no cov ntaus tau. Tus no mas yog sim leej twg tsuas muab txug tus nqe no los tej zaum kuv kam na, rau qhov tas kuv tseem tshuav pab yau yau puas tab ntawd. Ho tus no ces yog sim sov li na, yog nyam tag tag no mas mam li saib ua cas na. Ho tus no mas yeej ncu ntsoov tas tus no tus lab lab puas tab, tus no yog kuv yuav lug, tus no ces kuv yuav lug, yuav lug ua txiv qab tab sis tus no mas yeej kiv ob sab nkaag ti ntaus, ntaus qais, ntaus pob taav, ntaus nraub qaum tej ho tus no ntaus tij dlaab, ntaus nraub qaum hab ntaus pob taav. Tus no yeej ok, mas yeej ok hab, tus qab no thaj tsam li xya nphau, tej xya nphau tawm li ho na, luj li cas tuav luj li ntawd tus qab no na. Yeej ok hab tus no. Nws cov sister kuj muaj ob peb tug nyob ntawd hab. Kuj tau lawv peb tug sister hab yom, ces cov tab sis cov nrug nws ib zaag nws tsis muaj na. Kuv tau cov zaag yau zog lawm xwb. Rau qhov zaag no tsis muaj maum na. Ces hais li yuav tau cov no tej cov no mas yuav ntaus me nyuam cov no. Yog tus no los qab dlawb no mas yeej ok hab tus no. Kiv sab sab sau ntaus ho pom tij dlaab, hab ntaus qais hab ntaus nraub qaum, tsis tau pum tag tag hab na yom. Rau qhov tseem tsis tau xub tag tag na yom. Yog tus no ces tus khub mas ncaws zoo heev na. Tus no mas tej specially kuv tseg ca zuv cooj lawm xwb. Tus no mas tej mej yuav taij los tsis laib na, tab sis cov me nyuam tom ntej no ces tej laib na. Tus qab no thaj tsam li yog li 5 hlis tawm li, thaj tsam 5 hlis tawm ntawd, ze yuav muaj 6 hli lawm. Tus qab no mas yog ib tug qab no yeej ncaws zoo hab, tus no mas ntaus tij dlaab taub hau xwb na yom, tab sis xeeb no ces xwb puas laj. Xeeb zoo na tus qab no, nas nreeg ob sab ntaus yeej tham mab das hab na tus qab no. Tus qab no yog qab cartoon na, lawv puab cartoon qab yug tsis yog caij ces nws rov qab plhis plaub na yom. Ces kuv muab plaub tij dlaab dlob, ces hais li tuaj li ntawd ho cov tis dlob ib nrab. Yeej yog hle tab sis kuv muab dlob paab rau kom nws tuaj tsuag li lub ob hlis, ib hlis ob hlis ho tau ntaus. Tus no kuv has tas yog tus maum puas tab tus brother na, tus maum dlaj dlaaj puas tab tus brother na yom. Ces tus no yog tus, ces tus no mas ntxim haib kawg na, tab sis tus no mas ib tug qab luj yim phau tawm na. Ces tus no ib tug ua txiv qab los xwb, tus no yog sim mas tej mej yuav nyam tsawv hab, tsis tau pum ncaws plaub tsis tau teeb na yom. Cov no mas tej zaum mej yuav nyam tsawv na, tus xa npas no. Yog peb ces kuv nyam ces mej yeej nyam xwb, tab sis muaj tej tug no ces yuav tau tseg ca ua noob hab, rau qhov tas yog xyoo tshab no ces tej faib tau rau mej hab na yom. Tab sis cov puas tab li tus txho txho lub puas tab no ces yog tej zaum yog mej lub 11 hlis no kuv muab xob, mam muab tso rau huv Facebook mej hab li pum na yom. Facebook ces huv Facebook no mas, kuv tus Facebook no mas yog Ntxoov Vaag, Ntxoov Vaag Yaaj. Ces nyob rau huv no ces yog Qab Vaag xwb. Tab sis kuv tus xov tooj no ces kuv mam li muab qha rau mej na yom. Yog mej xav nrog kuv tham txug qab, tham txug kev phooj kev ywg, kev txheeb los kev txheeb kev ze los yog kev tau pem ntawd no ces 7633257812. Ok, tus phone no ces yog kuv tug na yom, tus cell na, yog 7633257812. Ok, no na, tus qab no na yom. Ok, tus qab no ces tus qab ICU pas kuaim suab. Tus qab no yog tus qab, yeej tus qab ntaus cev ces tsuas ntaus li tus no hab xwb yom. Tab sis tus no mas yog yuav tuaj, specially yuav tuaj ua noob xwb yom. Ces tus qab no mas thaj tsam xya nphau tej ntawd na yom, xya nphau tas xya nphau tawm. Ces nws tus ob tug sister mas yeej ntaus zoo tab sis nws mas yeej ntaus ok na. Tus no ntaus mas yeej txaus nyam tsawv hab ntaus cev xwb ces yeej tsuas ntaus li no hab xwb. Tus no ces ib tug tas kuv yuav tso me nyuam rau xyoo tshaj no. Cov me nyuam puas tab na, cov nrug tus maum seb tus no cov me nyuam zoo li nws na yom. Yog lam muab thaij thaij ib lwm rau mej saib, tus qab no tab tom plhis plaub lawm. Tus qab no mas yog tus qab xwb, ob sab caij zoo zoo ntaus, ntaus nraub qaum hab ntaus cig. Ces tus qab no mas yeej yog qab no, nws txiv mas yeej yog dlawb lab tsis tsawg tab sis nws nam ces yog cov maum txho dlub, cov nyab laj tau txha tau nqaj li no na. Tus qab no ces txuam ces nws ho tau txha tau nqaj everything no lawm. Tus qab xis nguab no ces muab thaij ib qho no mej saib. Xis nguab no ces tso plhis plaub no tag saib ua cas no, cov twg tuaj tsis taug ntev li saib ua cas lauj. Txhua tag mas cov rub tuaj ntev na, tus no tuaj qeeb kawg li saib lauj, tej nws maj mam tuaj. Yog cov maum ces zoo li no xwb, muab ntes qai zuj zus tej no tab sis kuv twb tsis khaws yav qai li. Ho tus maum no los yeej tus maum zoo kawg hab. Tus no ib tug kuv yuav luag hab xwb. Tus lau no ces yog kuv yuav luag hab xwb. Tus lau tab sis nws tsuas yog cov xyoo tshab no yuav tso cov maum qab tuaj noj xwb tus no. Zoo nkauj. Cov maum qab kuv kov tsis txug no ces cov maum qab Hmoob los maum qab xeev Nkaj no ces nrug tus no nyob. Ho cov qab Thaib no ces kuv mam muab cais rau cov lau, tus twg tus kuv yuav tso ces kuv mam muab cais rau. Rov qab update li cov no, tus maum dlawb no mas tus maum laug na, hem thais na, ces nrog tus lau 14K na cov me nyuam. Muaj tus txaij, ob tug dlawb, ces cov me nyuam zoo li no lawm. Tus maum txaij laug tus no, tus maum dlub ntaus qaig hab ntaus cij dlaab nab koos nrawm nrawm yog tus no, zoo nkaus li yog nws muaj ob tug lau ob tug maum. Cov no mas, cov no ces dlaug thaum July na yom, July yuav taag na yom, ces kab tas ob hlis, ob hlis. Yog tus no leej txiv mas me aiv tab sis seb puas pom luj, nrawm nrawm kaug xwb na yom. Tsis tau paub tas seb puas npaum tau. Ces tus no ces yog, tus no yog kuv nyob lwm xyoo, tus no mas tus muaj tsis tus tab ne, xeeb loo khe na tus no. Tus yuav tu ntau xyoo no ces tej ua ntej ces tej tus no. Tus no tab tsam xyaa phaus na yom, tam sim no mas tseem muaj ntsis yuag ces li 65, 60 tej ntawd tab sis yog tu puv luag ces tej ze xyaa phaus, seven. Leej twg muaj cov xav txob nqe qhov los tiv tuaj kuv na. Qab vaag na tiv tuaj kuv na. Peb mam li xob los tau, tus no xob li ib ob puas tej ntawd los tau na. Thaj tsam xyaa phaus. Qab tam sim no ces 8 hli. Ok, update tus qab no me ntsis, tus qab no mas lam phan lam, tus qab no mas tuaj txug zoo li no tab sis nim hnub saib zoo cas tus qab no luj lawm. Kab tas 8 phaus 9 phaus na tus no. Tus no mas lam ko taw mas haib tag tag li na. Lam ko taw yam cug no lawm.